Kay no daydayaw tinapatag nga naganti apo. Ti nabayag nga tiyempo awan kami kada kayo. Ngem dakkel daytoy agundaway. Tapno ti kasta umay kami kada kayo ngagministro kada kiti sao ti apo. Kumusta kayo amin kakabsat sa dinuman tayan tayo. Adda tayo man kadagiti trabaho, adda tayo man kadagiti sa dinuman na lugar, ti pasit ti lubong. Ikablaw mi kada kayo. Tinapatag nga nagan niya po tayo nga Hesus Kristo. Thank you and God bless us all. Hallelujah. Praise God. Baba Inka o Diyos awan kas Inka agro Baba Ari Kapya Tatari rigagay ko Dayawin ka sikat kinalinte ko Agro Baba Kinka o Diyos awan kas Kinka. Yes, praise God. Awan kas Kinka. Hallelujah. Awan kas Kinka. Awan kas Kinka. Awan kas Kinka. Ketayawin ka. Yes, praise God. Ketayawin ka. Yes, Lord. Ketayawin ka. Praise God. Ketayawin ka. Praise God. Mapantayo ti panagdayaw babaen ti kararag. Naasi po Diyos ti pigsa. Kaputa ti som isot ni mang ted ti biag. Ti som isot ni mang ted ti namnama po. Isot kapun na nga i-bless mo po Diyos dahito nga ministry. Idaton mi apo kin kadagitoy kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ni Jesus tintay kaptan. Hallelujah. Praise God. May kipagkantakay ka na kami. Jesus ti intay kaptan ay sulaeng ti kamang oray anyat mapasama ken kwanatang nat masana Jesus ti kaptan no ada pegan Jesus ti kaptan no ada pegan anyaman na mapasama ti inasalingdan norabiin mapagtengtay datay ti inabantayan. Yes, hallelujah. Jesus ti kaptan no adapegan ni Jesus ti kaptan no adapegan anyaman na mapasama ti bagyo masideg kwa na intay kumapet isot sarget tay kitalget anyaman ama pasangpet Jesus ti kaptan no adapegan. Yes Lord, adapegan ni Jesus ti kaptan no adapegan anyaman na mapasama Jesus Diyos anadungo katitalik mi apo titipegan masango dakang kaniti ispalmo Jesus ti kaptan no adapegan na Jesus ti kaptan no adapegan anyaman na mapasama ti kaptan no adapegan ni Jesus ti kaptan
Wen kakabsat kinjagayan. Praise God. Kadagitoy nga tiyempo aduda dagiti agsaksakit. Kadagiti pagtaingan. Kadagiti hospital. Ket anya kitin kakabsat nga nakaladladingit. Ta adun dagiti pimusay gaputi sakit. Isot gapo na nga ti kanta ko na ni Jesus isot ti kaptan. Yes. No adapig ti biyag tayo. Hallelujah. Isot ti namnama tayo. Isot ti mang ted kada tayo, ti kirid tayo, nang nangruna kakabsat, ngay tinamnama tayo, iti biyag, isot jay agnanayon Hallelujah. kakabsat, nga biyag nga isagot iti apo. Madaydayaw tinapatag nga nagan ti Dios. Amen. Kay mangtidak kakabsat ti mensahe. Agtudo manin ditoy. Kay ditoy libro ti Deuteronomio chapter 28. Saritaan tayo kakabsat may papanti makunkun nga blessings and prophecy. Okay. Ditoy kakabsat nga pasayt tinasantuan nga surat. Isu ti may papanti makunkun nga panagtulnog ken dayjay saan nga panagtulnog. So anya dagiti bendisyon iti makunkuna nga panagtulnog. Ito'y Deuteronomy chapter 28 starting from verse 1. Now it shall come to pass if you diligently obey the voice of the Lord your God to observe carefully all His commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you high above all nations of the earth. Verse 2, and all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Okay. No, basahan tayo pa'y kadagiti bababa na daytoy, from verse 1 up to verse 14, namin sangapulaw, 10 times nga naulit di sa nga bless when no blessed. So, daytoy kakabsat, isuti kari may papanti panagtulnog. Nga no tong palen tayo, tibilin niya po Diyos, ket itod na ti bendisyon. So, kung na bendisyon akto, dagiti bunga ti bagim. Kahit nasawain, dagiti paset ti pamilya tayo. Nagtulnog tayo. Bendisyon akto, dagiti labam, kung na jay. And, bendisyon akto, sa ninuman nga papanam, rumar ka, kinumunig ka, kung na. Kahit, bendisyonan kanto, kung na iti apo. Kadagijay nga agtulnog. So kapo nakakabsat, no agtulnog tayo, padagitibilin ti apo, itod na ti bendisyon, madadayaw ti Diyos. Dito'y verse 15, from verse 15 inga nagpababa. So, dagito'y kakabsat ket may papanti makunko na nga lunod. Diyan makunko na nga disobedience. Anya ti consequences ti makunko na nga disobedience. Haan nga panagtulnog ti bilin niya po Diyos, iso ti lunod. Di mo na nga panakaideklara ti lunod dito Biblia, iso jay libro ti Genesis. Isumot lang jay libro ti Genesis chapter 1 verse 28. Baga na jay ti makunko na nga panang bendisyon niya po Diyos, ti kalpasan ti panang parswa na ti tao. So nga imbless na ti tao. Ket idi nagbasol ti tao, iti chapter 2 ti book of Genesis, isumit ijay ti panakaideklara ti makunko na nga lunod. I think Genesis chapter 2 verse 14. Ijay di nga nagbasol ti tao. Babaen ti panangalilaw ni Satanas. Ket imay ti makunko na nga lunod. Kakabsat. Ti lunod kakabsat, iso ti makunko na nga consequences ti panang disobey tayo iti bilin niya po Dios ket umay dagitoy nga banbanag. So nga no disobey tayo niya po Dios, kunana di verse 21, the Lord will make the plague cling to you until He has consumed you from the land which you are going to possess. Okay.
verse 22, the Lord will strike you with consumption, with fever, with inflammation, with severe burning fever, with the sword. Dagitoy kakabsat nga umay aglalo ka dagiti ng laldaw kunak tatay nga ado dagiti agsakit aggurgurigor adagiti pagtayngan da ket nakaladlading it unay ta kadagiti nga chimpo ti karon na ket no matay ti aggurigor wenno trangkaso ket ideklarada miten nga makunkuna nga COVID ket ti karon na manulay ngal daw dagijay agsagsagaba agmomorn ket awan tingun daway da kadagiti daduma nga mangbantay kin mangkitan kadagiti minatay da ket may punpunayn ket may siya nga nakaladladingit dagitoy apaspasamak anya dagitoy kadi nga paspasamak kakabsat kay kitaan tayo may siya kadagiti propesiya ni Apo Isos di Matthew 24 anya dagiti pagilisinan ko na ni Apo Isos uno ka dagiti dadalan na niya ti pagilisinan ko na dagiti ni Apo Isos into no agsubliga ket ko na danto dagiti gubgubat danto dagiti san nga pudno nga manusuraw adanto dagiti ginginayd kung kunana jay ket may say jay ket pestilence no kitaan tayo di sao nga pestilence kadagi jay ijay NIV awan da jay naikat ngem itoy New King James King James version adday di verse 7 nga ti may sa kadagiti imbaga ni Apo Isos propesya ket famine there is pestilence kunana jay an earthquake kadagiti na duma-duma nga luglugar ket kitaan tayo daytoy sao nga famine ket wano pestilence kuna kadi pestilence means a disease death or destruction. Ito yung tiket ng asawain, jay sao dagiti may connect ije sao ti pagsasao ti Greek. Ket DJ plagues ono pestilence ket iso da ito disease, death or destruction. So kakabsat dagiti saksakit ket san tayo nga maawatanen kadagitoy nga alaldaw nga imay. Ket kun tayo nga kasalangay nga dagitoy ket may siya nga gagangay nga maan kakabsat. This is a prophecy imbaga ni Apo Isos nga in the last days umay dagitoy nga banbanan. Kakabsat king gayem. No apay nga umay dagitoy nga lunlunod. Gaputi makunkuna nga disobedience to God. Iso ti saan nga panagtungpal ti tao daytoy ti consequences na. Kakabsat. Gaputi saan nga panagtungpal ti tao. Gapo di basol tayo. Iso da ito'y tibunga na. Kakabsat. Isot gapo na nga, masapul nga agsubli tayo, iti Apo. Sapulin tayo, ti pagarian ni Apo Diyos. Sapulin tayo, ti presensya ti Apo. Agpakawan tayo, agbabawi tayo. Kakabsat. Ket, agsubli tayo kenpa na. Ta, da ito'y makunkuno nga propesya, wano dagitoy nga umay nga lunlunod ti biyag, ket warningan na tayo, instrukan na tayo, okay? I-guide na tayo, tapno ti kasta, may lasin tayo, di Diyos, nga iso, nga namarswa, ken mangtid kada tayo tibiyag. So, gapo na kakabsat, kin kagayam da kayo nga agdingdingag, sa dinuman nga ayan yung paset kilubong. Kararag tayo kakabsat ta ti Apo. Punasin na daytoy nga lunod tibiyag. Punasin na ikatin na. Pumadag itoy. Ngem ti sungbat kakabsat, iso ti panangsapol tayo kini Apo Dios. Panagbabawi tayo, padagiti basbasol tayo. Una dagiti tutorayan ti lubong tayo kadagiti ngalaw. Gapo da iti makon na ngay may nga pandemic. Sapsapulin da. Ti solusyon ket kunada babaen ti baksin. Ket iso da itoy ti solusyon. Si sungbat. Ngem kitaan nyo kakabsat. Ado da dagiti nagpabaksin. Still nga natay da. Kakabsat. Haan nga iso ngam gapo da ito'y panagbutbutang kin ingay makon na nga datay kunatayo nga makumikuman wano madanagan da daytoy nga paspasamak ngem awan ti sabali nga sungbat awan ti sabali ang makaitad iti daytoy
nga solusyon no saan nga iti Dios. Makatulong kakabsat dagiti anyaman nga agas. Hantayo nga kontrayon dayta. Ngem kakabsat king gayem no hawan ti pamindisyon ni Apo Dios. No ti kuna tayo ket agtalit tayo kadagiti banbanag ang makita tayo ditoy rabaw ti daga. Kakabsat, hangay so dayta ti solusyon ti problema. Ngem tinasanton nga surat kuna na isuti pa ng sapol tayo ti pagarian kin panagserbi tayo. Agsubli tayo kini Apo Dios. Sapay kumay kararag tayo dagiti leaders tayo. Dagiti tutorayan tayo dito rabaw ti daga. Ang makita da ko mga ti solusyon saan nga iso ti baksin. Kakabsat. Ngam ti solusyon iso ti Dios. Nga mapantayo ti Apo ket agkararag tayo. Nakitaan tayo dagiti paspasamak ti daan nga tulag. Ya. Idi nga dagiti tattao nga inton umadayuda kini Apo Dios. Ya. Ket ni Apo Dios ibaon na wano palubusan na dagiti makunkuna nga didigra ti biag. Ket nang nangruna dagiti nasyon ti Israel, idi jedaan nga tulag. Ngem ito nagsublida dagitoy kaputa umadayuda kini Apo Dios ket ibaon ni Apo Dios ti didigra ti biag kadakwada ket nagsublida kini Apo Dios. Ni Apo Dios ikaten na dagijay nga didigra. Ket bendisyonan na ket tulungan na ida. So nga ti solusyon kakabsat ti nga lubungan. Ibagak kada kayo. Kakabsat, babaen tinasanton nga surat. Ti solusyon wenno ti sungbat. Akadakkelan asungbat. Tinamnama tayo. Iso ti Dios. Hallelujah. Ni Apo Dios iso ti sungbat. Iso ti ayan tinamnama tayo. Tadakin ko na ti ima ti Dios. Nairogi wenno napaltuad tayo, nagbiag tayo. Naparnoy ti biag, nagapu tayo ti biag, babaen ti ima ti Dios. Ket agsubli tayo, awan papanan tayo, ti ima ni Apo Dios. Ti ima ni Apo Dios iso ti sungbat. Isot gapo na nga kakabsat king kayam, agsubli tayo, iti Apo. Tani Apo Dios iso timang bendisyon kadak tayo. Madaydayaw ti Apo, ket ti Apo iso timang bendisyon ken tumulong kada tayo. Kaya't kung nga basahin, ijay maudi nga paset. Dito'y Deuteronomy chapter 28, verse 58 kuna na. If you do not carefully observe all the words of this law that are written in this book, that you may fear this glorious and awesome name, the Lord your God, then the Lord will bring upon you and your descendants extraordinary plagues, great and prolonged plagues, and serious and prolonged sicknesses. Isot gapo na kakabsat, gapo ti makunkuna nga disobedience, panagsukir ti tao kini Apo Dios. Ket nagtultuloy tayo nga agsukir, nga san tayo nga sungbatan ket san tayo nga agsublay kini Apo Dios. Dagiti lunod kuna na dagiti saksakit umayda kada tayo. Isot gapo na kakabsat, datayo nga namati kini Apo Dios agkararag tayo. Datayo nga saan paay nga nang simpati biag tayo kini Apo Dios. Isubli tayo ket isimpa tayo ti biag tayo kini Apo Dios. Tati Apo iso ti sungbat. Madaydayaw tinapatagnganagan ti Apo ket daytoy ti mensahe ti biag. Hallelujah. Suruten tayo ti sao ti Apo et dinati lawat ti dalan no pagayatan na titong palen tayo iso di na tayo tubay-bayan tila talen kenti pa nagtulno isulaeng tidala amapan ken Jesus
amapan ken Jesus. Amin nga awitay, rigat masagaba, supapakan ng tutkon kuna. Dinadagsen a krus, banbanod ken puya, padang tanan adung aragsa. Ilatalen ken di pa nagtulnog, isulaeng di dalang, amapan ken Jesus. Ngem di tay mapadas, dakkel nga ayat na, no di tay ang tulnog kinkwana. Kadagiti laeng manidaton biyag na, isu dati bendisyonan na. Ilatalen ken di pa nagtunog, isulaeng di dalang, amapan ken Jesus. Di pa nagtulnog kakabsat, kin panagtalek tayo iti Dios. Isot panangragpat tayo ti bendisyon, kin karkari ti Apo. Isot gapuna kakabsat, nga dumdumngag ti daytoy nga gundaway. Nga sanpay nga nagsurvey ti Apo. Awawagan na tayo ti Dios. Tapno agsurvey tayo ken kuana. Agyaman tayo kakabsat, tikan kanayon apan nangaywan ti Apo kada tayo. Tatilikudan dagiti ado padpadas, kin pasamak ti daytoy nga biag. Nikan na tayo lapta ti Apo, idakkel nga panag-survey. Mapantayo ti panagkararagman na nga si kinayat unay nga Dios. Umay kami Apo ken ka. Yes. Giyaman kami Apo Dios. Tanabalinan mi Apo ti bimisita Apo. Kadagijay akakabsat sa dinuman tayanda dito'y paset ti lubong. Dagijay adumdumngag Apo tulungam ay wanamida, protektaram mida. Dagijay Apo nga dada kadagiti daldalan Apo Dios i-guide mo ida ti dalan Apo analinteg. Dagijay nga tattao nga magmagnada kadagiti dalan Apo nga naiwawada, nayawawanda. Amami nga nasantuan idalan mo ida Apo, ti dalan Apo ti pagayatam. Manakabalin nga Dios dagijay nga agsapsapol Apo ti tal na tibiyag masarakan da ka kumapo. Dagijay nga tattao Apo Dios nga agsapsapol da Apo ti makunkuna nga ragsak Apo masarakan da kuma, ti ragsak Apo na Diyosan. Dagijay Apo nga tattao Apo Dios nga sanpay Apo Dios ang nakasarak Apo ken ka. Dawaten mi Apo Dios nga sapay kuma Apo, daytoy a programa maming nga nasantuan maidanon kuma Apo ken kuana. Ikararag mi Apo Dios dagijay Apo nga isong agladladingit. Ikararag mi Apo Dios dagijay Apo nga may kadakwada Apo, ti makunkuna Apo Dios nga panakariribok ti biyag. Tapno ti kasta Apo, sika Apo Dios ti tumulong kadakwada. Ikararag mi dagiti masakit ngagtultuloy Apo. Ikararag mi Apo Dios dagiti kakabsat Apo, ni kabsat Amir Apo nga daya hospital. Ikararag mi Apo Dios na nga dumdungag. Ngam daytoy akararag dumanon ko maapo ken kuana tapno sa gidem Apo nguti kadda na di hospital. Dagijay kakabsat uray pay Apo ni aber nga dadong Apo dawaten mingagasam kadi Apo Dios sikat mangsagid ken kuana Apo. Uray pay ni Jigo Apo Dios nga dapo no adda pay lang Apo Dios ijay Apo pagiddan dawaten mi kararag mi Apo ida. Indagijay kakabsat Apo nga dada kadagiti pagtaengan nga saan nga nasayati salon nat da Apo. Dawaten mi Apo Dios nga sapay kadi Apo
Yun nat mo day taimam, Apo Diyos, ket day nga kararag, Apo. Mang bisita ko makadakwada, Apo Diyos, ket no mangngegda day nga kararag, Apo. Maited ko makadakwada ti pan nakabalin. Maited ko makadakwada ti pigsa nga naisingsingyan. Ikararag mi, Apo Diyos, dagiti min ministro, Apo Diyos. Tapno isupulutam, Apo ida bendisyon amida. Ikararag mi dagiti iglesia, Apo Diyos, Apong awan gundaway da nga nagdayaw ka dagiti napalabas, Apo nga tiyempo. Gapo, Apo Diyos, dahiti makunkuna, Apo, nga abilin, Apo, ti gobyerno. Na mamami nga nasantuan no makita kin maawatan kumapo Diyos dagiti tuturien. Nga dagiti iglesia, dagiti churches, Apo, nga kararag kinagdayaw. Iso dagitoy, Apo Diyos, timang sagid, Apo, kinmang reing, Apo Diyos, ijay pagarian ti Diyos. Tapnuyit nagnatipan nakabalin kin asina dito rabaw ti daga. Ikararag mi dagiti leaders, dagiti presidente, Apo, dagiti senador, dagiti congressman, amami nga nasantuan. Isoda nga naisad ka dagiti pagsadan, Apo, ngem tulungam ida, Apo Dios, nga ti solusyon, Apo Dios, ti songbat iso, Apo Dios, ti Dios. Ngayon tonno dagiti amin, Apo, nga tuturayen, ket itangad da, Apo Dios, ti matada ijay langit. Nga ti Diyos, isto ti trono a pagarian, ti trono nga kangatuan na amami nga nasantuan, ti panatay sada, po Diyos nga agturay, di tirabaw ti daga, dagiti, Apo, adday ka dagiti gobyerno, nagturay day jay, nga madadakdakkel nga turay, nga day ta nga turay, Apo Diyos, san lang, Apo, nga panagturay, Apo, iti daytoy nga nasyon no luglugar amami nga nasantuan, iti daytoy nga lubong. Ngem amami nga nasantuan ada Dios, amakin kontrol kadagiti amin na banbanag, Apo Dios, makabalin nga mangagas, makaited kin mangsungbat kadagiti amin nga problema, Apo, kin solusyon dagiti amin nga problema. Sika nga Dios aman nakabalin amin, madaydayaw ko madaytan na santuan nga nagan mo. Kasyan na kami, Apo Dios, ket bendisyonam dagiti amin nga churches, ikararag mi dagiti amin nga viewers, Apo, dagiti kakabsat ije Amerika, Apo, ije Hawaii, ije Spain, Apo, ije Italy, amami nga nasantuan, ije England, ije Switzerland, ije Israel, Apo, ije Macau, Apo Dios, amami nga nasantuan, ije Hong Kong, Apo, dawatin mi, Apo Dios, nga sikat tumulong, ije Singapore, Apo, ken kadagiti amin nga paspaset, Apo, dito Pilipinas, Apo, manipod ije Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apo, ije La Union, ije Mountain Province, Apo, Kalinga, Apo, Pangasinan, Tarlac, Apo Dios, ken dagiti amin nga paspaset, manipod dito Luzon, Visayas, ken Mindanao, ikararag mi, Apo, ida. Dawatin mi, Apo Dios, nga sikat tumulong amami nga nasantuan. Dagiti nga kararag mi, Apo Dios, dumanon kumapo. Kadagiti amin, Apo Dios, at tawok, Apo, kat patsinda ka kumapo, Isos, nga sika, Apo, tisong bat, madaydayaw ti Apo. Gyaman kami, kat sikat ti may tanok, kapoy tinagan ni Apo, Isos. Amen. At do'y tikabsat king gayem yo, Pastoran Mrs. Dumalays, mangyeg kada kayo, tinaimbag nga oras tayo amin. Ket ti Apo, iso kumatimang bendisyon, kin tumulong kada tayo amin, madaydayaw ti Apo. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. So, into manan no Sabado, palubos ti Apo, at kikita tayo tumanan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. The name of the Lord. Praise God. Amen and amen. Okay, bye-bye. God bless us all. See you all. Bye.